Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no muaj ib tug muam nws kuj tias nws mob mob hniav, nws mob mob hniav ces yog li ntawd nws kuj hu tuaj rau kuv kom kuv muab ib qho tshuaj rau nws no na, muab ib qho tshuaj zoo mob hniav. Ces yog li ntawd kuv tuaj mus nrhiav tshuaj zoo mob hniav, ces kuv yuav muab qhia rau saum huab saum cua saum no rau ib tsoom phooj ywg tsoom me tub me nyuam nej sawv daws tau saib tau kawm, es kom haus tshuaj no thiaj li sawv daws thiaj paub thiaj tsis tu noob na ib tsoom kwv tij na. Ces tsob tshuaj kuv tuaj txog lawm na, kuv tuaj nrhiav laib lawm. Tsob tshuaj no mas nws nyob qis qis thiab nyob rau cov hav qub teb, nyob hauv tej liaj teb xwb na. Tsob tshuaj yog tsob no na ib tsoom kwv tij na, nej saib zoo zoo. Muaj ib lub caij mas nws yuav txi tawg paj txi txiv thiab na, tab sis tam sim no tab tom mos mos. Ces tsob tshuaj no mas yog ib tsob tshuaj zoo heev na. Koj mob hniav kab noj los yog koj cia li hniav cia li pheej mob mob, kuv pom thaum tej laus mas tej tug mas ib sij mob hniav qhov ncauj o nkoos lam na yom. Ces yog li ntawd suav txij li tias kuv mus kawm paub tsob tshuaj no los ces kuv cov neeg kuv tsis pom mob hniav lawm na sawv daws na, kuv tsis pom qhov mob o nkoos lam lawm. Tsob tshuaj no mas yog koj muaj koj coj mus ua tshuaj qhua los laib. Zoo li tam sim no kuv muab mus ces nej coj mus txog yog koj mob mob hniav, ces koj tua, koj muab cov tshuaj no tsaug zoo zoo no lob kiag tag nrho hauv paus tib si. Ces koj muab tua ib tug qaib ces koj tho nram lub plab ces koj muab plab hnyuv lauj tawm tag, ces koj muab cov tshuaj no ntsaws kiag rau hauv. Koj muab tsaws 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 thaum uas koj noj tas ces pw xwb na. Tab sis koj mob hniav no mas koj nco ntsoov hais tias thaum koj kub lug es koj tsaws tau los cia lawm sov so kub lug es yus noj tau ntawd, koj daus kiag peb diav kua coj los yaug ncauj pov tseg tas mas koj mam li noj, ces kev noj kev haus kua na. Ces koj noj tus qaib no mas koj mob hniav ces koj xub xub noj uas lub qhov ncauj qaib lub pob tsaig qaib ua ntej na. Tab sis cov pob txha, tus qaib tsaws tshuaj no cov pob txha mas kom nej nco ntsoov hais tias noj txhob pov tseg rau dev noj, noj khaws cia zoo zoo ntim hauv hnab coj mus khuam cia xwb na ib tsoom kwv tij sawv daws. Ces tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj tsaws qaib zoo, mob hniav zoo tshaj plaws na ib tsoom kwv tij sawv daws na. Thaum ub tej laus mas khuv khuv xim, no tshuaj tsis xav qhia rau leej twg yom, ces tshuaj thiaj li nrog Hmoob cov laus mus lawm tag, peb Hmoob paub tshuaj kawg tab sis tshuaj thiaj li yuav tu noob. Yog li ntawd kuv mus kawm los kuv yeej dua nqi los tab sis kuv zoo siab yuav muab coj los qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nej kawm ntawm kuv mus no ces kuv qhia dawb, nej txhob coj mus qhia yuav nyiaj na. Nej coj mus siv kom zoo xwb na. Tsob no qhia rau nej, tsob tshuaj no nyob hauv cov hav nroj mos ib yam tej no xwb na, nws yuav tsis nyob tom hav zoov na tsoom kwv tij sawv daws na. Tsob no ces tsob zoo tshaj plaws lawm na. Muaj ib txhia mas nplooj tsis luaj li no na, tsob no yog tsob zoo tshaj plaws lawm na. Ces li ntawd xwb, qhia nej li no xwb. Yog hais tias nej leej twg xav kawm tshuaj xav kawm lwm lwm yam thiab, mus caum kuv tshooj YouTube Meej Tseeb Tseeb Channel, kuv yuav qhia ntau tsav ntau yam nyob rau tod na ib tsoom kwv tij sawv daws na. Yog koj saib koj zoo siab kawm kuv tsob tshuaj lawm, pab kuv like kuv share rau kuv thiab, los yog koj mus caum kuv tshooj YouTube pab tsa ntiv tes rau kuv thiab share kuv cov video no mus kom ntau li ntau tau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau nrog koj saib tau nrog koj kawm na. Li no xwb peb sawv daws nyob zoo.